со врази Его, и да бежат от лица Его ненавидевши Его. И много, скажем так, сделали для нашей матери церкви. Помоги, Господи. Аксиос! Аксиос, аксиос, аксиос! Лучше плече и другое плечо. И руку. Христос воскрес! Вы не просто вот как бы, ну, исполнять необходимые, минимальные требования к священнику, а всё-таки преуспевать в большем. Потому что к этому нас призывает Господь. Не я, а именно Господь нас призывает. Не отсиживаться, как бы, ну вот знаете, как бы быть таким скромным, да, в плохом смысле этого слова, а быть, наоборот, таким, ну, ярким и творческим. Поэтому творите, батюшка, доброе и важное. Аксиос! Аксиос, аксиос, аксиос! Благодатию ны одеявый и довольны ны благоговейны поставивый, еже священнически правити иные нижние служители таинства Твоего, сам одей Твоею благодатию и брата нашего, иерея Константина, и честностию украси его, в начале стояти пресвитеров люда Твоего, и добр образ сущим с ним быти удостой, и со благоговением и честностию во старости добрей совершити жития благоволи, и вся ны, яко благ Бог, помилуй, яко Ты еси датель мудрости, и Тя поет вся здание во веки веков. Благословен Господь, се бысть раб Божий, иерей Константин, протоиерей Святейшея Божией Церкви, в честь Воздвижения Честнаго и Животворящаго Креста Господня, во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Христос воскресе! Христа Спасителя міста Бобриць протоієрей Володимир Чутора нагороджується орденом Української православної церкви святителя Димитрия Ростовського. Настоятель Свято-Михайловського храму міста Світловодськ протоієрей Василь Шиман нагороджується орденом Української православної церкви преподобного Нестора Літописця, митрополит Київський і всея України Онуфрій, предстоятель Української православної церкви. Укрепи вас, Господи, на многая и благая лета. Христос воскресе! Аксиос! Аксиос, аксиос, аксиос! Аллилуйя. Мир ти. Премудрость. Аллилуйя, аллилуйя. Высокопреосвященнейшего Глеба, митрополита Александрийского и Светловодского, священноархимандрита святыя обители сея, да помянет Господь Бог во Царствии Своем всегда, ныне и присно, и во веки веков. Горе имеем сердца. Благодарим Господа. Изрядно Пресвятей Пречистей, Преблагословенней, Славней Владычице нашей Богородице и Приснодеве Марии. И всех весях. Первых помяни, Господи, святейшие православные патриархи и блаженнейшие предстоятели, господина и отца нашего Онуфрия, блаженнейшего митрополита Киевского и всея Украины, и свято-успенские Киево-Печерския великия лавры священноархимандрита, ихже даруй святей Твоей Церкви в мире целых, честных, здравых, долгоденствующих, право правящих словом Твоея истины. Помяни, Господи, господина нашего, высокопреосвященнейшего Боголепа, митрополита Александрийского и Светловодского, священноархимандрита святыя обители сея, егоже даруй святей Твоей Церкви в мире цела, честна, здрава, долгоденствующа, право правяща слово Твоея истины. Господина нашего, высокопреосвященнейшего Боголепа, митрополита Александрийского и Светловодского, приносящего святыя дары сия. Господеви Богу нашему. О господине и отце нашем, блаженнейшем Онуфрии, митрополите Киевском и всея Украины, о преосвященных митрополите, архиепископе и епископе, о всем священническом и иноческом чине, о богохранимей стране нашей, о властех и воинстве ея, о мире. и сослуживших, о исцелении в немощех лежащих, о успении, о славе, блаженней памяти и оставлении грехов всех прежде почивших православных, о спасении людей предстоящих и о их же грешном помышлении. Архимандрита Макария, архимандрита Нафанаила, и о схиигумена Серафима, схимонахиню Зосиму, схимонахиню Павлу и всех сродников. И должно единым и соединым сердцем славити. Господу помолимся. Ангелы мирна, верна наставника, хранителя душ и телес наших, у Господа просим. Прощения, оставления грехов и прегрешений наших у Господа просим. Невеста, да, скромная, послушная, но в любом случае пусть эта награда вас воодушевляет и укрепляет на многая и благая лета. Аксиос. Жизнеутверждающими словами: Христос воскресе! Дай Бог здоровья.